Үтүө күһүҥҥү күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги күөх экраҥҥытыгар эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэриини көрөҕүт. Экраҥҥытыгар чугаһаан, чэйгитин куттун, биһиги биэриибитин саҕалыыбыт. Биһиэхэ бүгүн эмиэ элбэх оҕолоох, оҕо иитиитигэр ураты көрүүлээх дьиэ кэргэттэр кэлиэхтэрэ. Ол курдук төрөппүт иитиитэ суох хаалбыт оҕолору бэйэлэрин дьиэ кэргэннэригэр сыһыаран, итии, сылаас эйгэҕэ иитэ сылдьар биһиги күндү төрөппүттэри кытта уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытта билсиэхпит. Биһиги быһа пиргөлөлүүбүт доҕоттор биһигини кытта кыттыһыаххытын сөп, боппуруостаргытын баллара көстөр нүөмэргэ суруйан ыытаарын биһигиннин биир эйгэҕэ буолун. Биһиги дьэ бастакы түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ Уус Алдантан ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Сайыына Егоровна уонна Сергей Сергеевич Григорьевтар дьиэ кэргэн бэйэлэрин оҕолорун кытта. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үчүгэйдик айаннаан кэллигит. Этэҥҥэ бүгүн айаннаан кэллибит. Оттон бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэрин, бастан туран ото билсиһиттэн саҕалыыр буоллахпыт дии кэпсэтиибитин. Аха. Мин бэйэм Уус Алдантан Уус Алдаммын, кэргэним Чурапчы Одьулууна уонна манна Дьокуускайга көрсөн, билсэн, 2006 сыллаахтан ыал буолан олоробут. Бэйэбит түөрт оҕолоохпут. Ону таһынан тоҕус иитэр оҕолоохпут билиҥ 2013 сылтан аны били ыал буолан бараммыт түөрт оҕолоох сылдьаммыт ана бу тулаайах оҕолору иитэргэ сананан санаммыппыт. Билигин барыта 13 оҕолоохпут. Онтон түөрдэ бэйэбит, тоҕус иитэр оҕолоохпут. Уона уол, үһэ кыыс. Онтон бүгүн бу түөрт оҕобутун илдьэ кэлэн олоробут, улахаттарбытын. Улахаттар номнуо үлэһиттэр. А улахаттарбыт өссө улахан үлэһиттэр, улахан уолаттар бааллар, саамай улахан иитэр уолбут туохха сылдьар. Онтон мантан кыра хастаах оҕолор эмиэ бааллар. Бааллар, детсадтаахпыт. Хааллылар. Хааллылар. Үлэһиттэр хааллылар диye курдук. Начальный класстаахпыт, детсадтаахпыт, орто сүһүөх оҕолоохпут, улахан бу икки выпускнойдаахпыт. Вася тохсус, Даяна 11 класс буоллулар уонна бу икки студеннарбыт кэлэн олороллор. Үчүгэй баайдеттон этээччилэр иһин биир биһиги күүспүт элбэх буолуубутугар диэн. Дьиэги дьиэ кэргэҥҥэ хайдаҕай? Оннук төһөннү биле хорохтор этэллэр дьэ уу дьэ биир да оҕобут көрүүтэ кыаллыбат хайдах бачча элбэх игин дииллэр аһата дьигинэ төһөннүн элбэххин даҕаны үлэ-хамнас туох баар барыта кыаллар. Оннук ээ. Оҕо оҕо оҕону көрөр. Биһиги төрөппүт быһыытынан били бастакы улахан оҕолоргун үчүгэйдик иитиэххэ наада. Салайан, илэйэн кинилэри били хайа оҥорон биэрдэххинэ кэнники кэлэр оҕолоргун уже бу улахан оҕолорун бэйэлэрэ дьаһайан иһийэн барар. Бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр дии. Аха, оҕо оҕону көрсөр, бэйэ-бэйэни көрсөллөр. Күҥҥүт хайдах аҕаллар дьэ Григорьевтар дьэгигиттэрэ? Ассыарда тураат даҕаны дьэ подъем буолар. Аха, ол быыһыгар били хотон биһи сүөһүлээхпит астаахпыт тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанабыт. Аха. Ассыарда эрдэ тураммыт хотоммутугар тахсан киирэбит, онтон киирээт даҕаны ол кэмҥэ мин ийэм биһигини кытта олорсор. Ол кэмҥэ кыраларбытын туруоран дьикини аһата сиэтэ хаалар. Онтон дьэ киирэн бараммын дьаны барыларын хонтуруоллаан, дьэ ким тугун таҥаһын сабын кэппитин контроллаабатын да ким эрэ наскы булбатах, ким эрэ укката уох, ким эрэ тэтэрээтэ уох диэбит курдук. Оннук буолла. Ата булахан оҕолор кырдьык көмө буолаллара буолуо дии Даяна эн тыа хаһаайыстыбытыгар төһө көмөлөһөҕүн, дьэ ынаҕын ыгын да. Микрофонна ыл. Үтүө күннэн. Мин аатым Даяна. Мин бэйдиҥ ортоскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэбин. Вот, оттон дьоммор тыа хаһаайыстыбатыгар ньирэй аатабын. Вот, аха. Дойканнан ыыр буоламмыт уолаттарбыт дойканнан ыһаллара. Аныгы технологиянан. Дойкалаахпыт иккилии наҕыгыр, онон уолаттар олох ааһан. Сайыҥҥы кэмҥэ. Аха, сайыҥҥы кэмҥэ. Ата Даяна быйыл 11 класспын диэтиҥ, дьэ үөрэҕи бүтэрэриҥ чугаһаан иһэр. Аха, дьэ ханнык үөрэххэ салгыы туттарсыаххын баҕараҕын, туох идэни баһылаары дьаҕын? Мин буоллаҕына ахсыс класска дьон уже быһаарыммытым. Артыыс идэтин олуһун диэн баһылыахпын баҕарабын. Уонна билигин ИГ-бэр литератураны талбытым. Уонна ГИКигэ туттарсыахпын баҕарабын. Салгыы артыыс буолуоххун баҕараҕын. Аха, то чуолаан бу театр артыыһа дуу, эбэтэр киинэҕэ дуу, бэйэҥ Икки өттүнэн, а так театрга үлэлиэх маарабын, ол да ол быыһыгар киинэҕэ эмиэ холлуохпун наһаа баҕарабын. Николай ате Тимир киинэтигэр Сардаана ролу оонньообута уһуллубута киинэ. Онон кыра опыттаах. Кыра опыттаах Резюм туох Так бэйэм оҥосто олоҥхолуубун. Тохсус онус класска дьаммын лидер этим. Билигин игелаах булан тохтообутум. Икки олоҥхолообутум. Вот, уонна бэйэбит тоох бэйдиҥэ иһигэр буоллаҕына бэйэ диэн проектаахпыт, онно корреспонденныыбын. Ээ, наһаа үчүгэй. Алло. Отто биһи баҕар аҕайах сылынан Даянаны баҕар күөх экраҥҥа театрдарга көрүөхпүт, баҕар биһиги биир идэлээхтэрбит бу биһиги ханаалбытыгар сериалга баҕар эйигин ыҥырыахтара диэн. Молодец, Даяна. Ситиһээри баҕарабын. Онтон Вася киирэхэ. Баһылай, Василий, хаһыс класс боллуун ханна үөрнэҕиний? Мин аатым Вася. Бэйдиҥэ орто оскуолатын тохсус кылааһыгар үөрэнэбин. Мин иллэҥ кэммэр тустуунан дьарыктанабын. Аҕатын сутаах киһитэ техникаҕа. Көмөлөһөөччү. Араас күрэхтэргэ кыттарыҥ буолуо дьэ. Аһаа, кыттабын. Туох ситиһиилээххин? Туох Уус Алдан иһигэр тустуунан дьарыктаммытым. Онно Тэхвондонан ситиһиилэрдээх. Металл боолоохун. Аха. Кубок хосторо толору металл. Ону бартын. Кубок диэн металл. Молодец. Тустуунан дьарыктанаҕын да эбии тугунан эрэ баҕар дьарыктанарыҥ буолуо. Ох, басы тэхвондонан дьарыктаммытым. Хэттис кылааска диэри онтон тустууга көспүтүм. Молодец. Онтон ханнык хайысханы талыаххын баҕараҕын бэйэҥ улааттахына? Суоппар. хайысхатын. Ээ, суоппар диэ. Суоппар буолуом. Аҕатын туйаан хатара. Сахабыт сирин араас улуустарыгар айанныаҥ турдаҕа диэ. Дьэрэ, аҕа баһылык Эргэ Сергеевич. Дьэ, үтүө күнүнэн уолаттары хайдах хайыгыны иитэҕиний, такайаҕыный? Уолаттары дьэ. Тэ уолаттары иитиигэ мин холобура туохха үлэҕэ били туохха үлэбэр тэҥҥэ бартын дьэһэжэбин үлэҕэ эрэ буолбакка оттон булка мин бултуурбун сөбүлүү булам. Ол иһин холобура куска ти туох булт туох бар тэрилигэр барытыгар тэҥҥэ илдьэ Дьэ, Кыһыҥҥы муҥха буоллун, туох Ааскы кус балык. буоллун барытыгар дьэһэжэм. Оттон уолаттар хайдах ылыналлар? Бастаан иһин биир ыарахаталлара буолуо дии. Иһин биир оннук баа буолла. Иһин биир барыта кинигэ арыллар буолбах. Оннук буолла. Ону холобура киһиттэн иһин биир хас биирдии оҕо подход булуохун наада холобура булаҥҥын, хайааҥҥын, ким ханнык хайысхалааҕын тугун талаҥҥын Эмир онно сыһарар булан. Разум аны оҥор оҥор диэтэххинэ, конечно, Аннык баалла. Хас саастарыттан дьабатыһынар хадьааны бэйэҕин кытта? Мин холобураттан хастарыттан дьэ көһөбүй. 14-тэриттэн игин 15-тэриттэн. Начальный класс эрдэхтэринэ. Бүтэриҥин класс, алтыс класста. Ону холобура оҕо айылҕаҕа сыстаҕас буоллаҕына будан туох булар ба. Оннуга. Өйө санаата. Өйө санаата толкуйдуур эм бар булар. Оттон эйигин эмиэ оҕортаххына холобур ким эрэ сыһырдаҕа дьэ холобур. Аҕам Ото миин аҕам сыһырдаҕа дьэ булка. Аха, онно ол онтон уже мин хас тохсустан им болу. Окко кин көмө буоллахтара. Аа, окко окко бэйэлэр туохха тракта трактада ыыталлар хайыллар. Көмөлөһөллөр. Наһаа үчүгэй дии. Элбэх буолан гытаттан бэйэлэри уолаттар оҥостоллор. Олору ол баашын холобура ол Туохтуур бэйэтэ механиктыыр хайыыр дьон көрө үөрэннэҕэ дьон. Үөрэн ону син таай бэйэтэ хан хайаан хомуйан. Ити баар дии. Тохсус класс оҕото. То ол таайын кытта тэҥҥэ хайыыр таайыгар көмөлөһөр. Онно илии атах хайаан барытын хатыыр холобура. Ити баар дии. Көмө бөҕө битти Вася. Ол иһин суоппар буолан баҕарара буолла. Оннук буолар. Итэн баран мин суоппар ботох булам холобура. Таайа хуоппар, ону ол ону батыһан кини оннук буолан баар. Киһи көрөн оттон истэн Тоннук була. Холобур оҥостон үөрэнэр буоллаҕа дии. Урут хэбискэ хөүскэ бары космонавка космоска көтүттэр оннук курдук булла дии. Оннук курдук. Сэрэ оҕолорго студент уолаттарга кыргыттарга киириэхэйин. Аха. Пожалуйста, Александра. Дьэ, Александра быйыл Тааттаҕа ыытыллыбыт Манчаары оонньуутугар гиирэ көрүҥэр ситиһиилээхтик кытынна. Дьэ, бэйэҥ тускунан кэпсээ. Устудьуоҥҥун дии. Улахан Ханны Отон бэйэм спордунан начальный класстан физкультура тренера Жирков Евгений Григорьевич хайаабыта. Пасы сүүрүнэн дьарыктаммытым, онтон ыстаны, онтон уже волейбол туһунан роспун көрөн, уһун диэн волейболунан, баскетболунан кымта. Уус Алдан сборнайга барбын баскетбол туһугар. Син би сборнай буолан Уус Алдан чэйин көмүскүйүн, куорат кэм булбакка. Саша биһиэхэ сэттэ сааһыгар кэлбитэ, ровно первый класска киирэр. Ол онтон дьэ көрөн били хайысхатын бартын хайысхатын көрөннөр уже. Отон бу сотуутааҕы Манчаары ньутуа обочнуту аһыахтаах этэ. Пасы маахка буолбута. Оно соһуйбутум, типа мин ылла диэн себя алтата аньыбытым, онно пасыга. Отон ыйыппытыга салгыын до диэн, да салгыым диэбитим. Онтон дальше Намҥа бэйэн төттө, онтон обочина тууга тоҕон алтата анньыбытым. Тыы. Онтон үс ыйынан дьарыктанан бу Үс ый иһигэр барыта дьарыга. Манчааҕын ньутуга киирдин диэн обочина туу аастын диэн маамаҕа эрийбитим. Онтон этэн баран раздевалкаҕа баран баран бэйэм соһуйбутум эс хайдах диэн. Онтон уже сборданан, хайаан сырдахха баран дьарыктанан Сайын кытынны. Аны бу Таатта баҕарга маама сатан басыбат этэ. Ойон Кини бастыбыта туолар баҕар кыһыл көмүс кэлиэ этэ. Инньэ дьире. Күрэхтэһиитигэр кыра таахтан бартыга батыһа дьэрэтим. Мин баар буоллахпына хайаан даҕаны миэстэлэһэбит бастыы. Бар. Төрөппүттэр онон оҕолоргутун кытта наар батыһа сылдьаххытын. Аны мин кэннибэр маамам баар буоллаҕына миэхэ кыах. Антон Саша санаатын истиэххэ дии Саша. Бу ийэҥ баар буоллаҕына эйиэхэ хайдаҕый олох күүс көмө буолар дуу эбэтэр хайдах эрэ маннык бу ситиһиэхпин наада диэн. Буолун син би төрөппүт диэн икки кынат буолар бу. Аны кынат би кынат хоох буолаана поддержката хоох буолар бу. Ойон бу манчаҕа ньутуга уже туран уже беленен алаадьы сыта кэлбитэ. Да. Аны мамам мама баадайын токуйдаабытым. Онтон уже бүтэн баран спортзал буолан икки круга киирдим. Баҕа маама кэлэн уорун көрө сылдьа диэн. Булбатаҕым мааманан эрийбитим. Ма иккис буоллум диэн. Жестко өйбүтэ. Бу үс ый результаты күүтэн түүнү быһа утуйбакка Маамата дьиэтигэр алаадьылаат кэтэ онно толгуйа Нас бодага идже аҕалар эмтии хайы. Александраттан көрдөхүнэ киирэннэр кыыс курдук көстүбэт аха холор хрупкая нарыннамчы 16-лаах гиэҕэ 131. 131 даспытан ити бар. Бу төрт сылынан уже сүбэ төртүнэн киирэбин. Бу сейчас дьарыктана сылдьам, формабын тута. Но бу сүбэ төрттэҕинэн пока резко киирбэппин, потому что саҥа сынньанан хайаан уже формабын туккайы сылдьабын. Отот туох разрядтаахыны гирэҕэ? Хоох, пока разряд хоох. Бу төрт сылынан разряд ылаахынабын. Сыаллаахпын. Хаамай улахан ситиһин бу буолар да чоҕуна билигин бу. Уонна өссө элбэх мэтээллээх буолу дии. Көрдөрүөххэйин доҕоттор. Манчаары оонньуутун бу ааспыт сайын быытыллыбыт мэтээлбит бу баар. Ыйааһын да ыйааһын көрөн кэбиһин доҕоттор бу. А, шөйдүө. Бу. Салгыы чоҕуна дьарыктанар былааннааххын. Бу бу сотугу спартакиада буолар. Между үөрэхтоога. Но баскетболга киирбитим. Она легкая атлетика ыстаны тоогар киирбитим. Оно ну кэлэ буолахтына кэлээҕин, поддержкаларын хайааҕын. Кэлэн поддержкаларын Кытаат, ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэрэ Андрей. Аха. Атын буоллаҕына СУФУ саха халаатын иккис курс студенабын. Аха, оскуолаҕа сылдьаммын төрдүс кылаастан бүтэриэхпэр дылы коннон дьарыктаммытым. Ситиһиилэрим диэн буоллаҕына төрдүн бэс, төрдүн аҕыс киилэҕэ бастаабытым. Бүтэриэхпэр дылы хотторботоҕум. Тэхвондоҕа. Тэхвондоҕа. Дальний Восток чемпион. Ато мен бол, ато билигин буоллаҕына СУФУга дьон билим хайысхатын будан тирэһиткир буоламмын спорттан тэйбитим. Үөрүөхин, хомойуохин тэйбитим. Онтон алтан билигин наука өттүнэн бараары сылдьабын. Аха, он статья ол оннук маннык өттүн Ханна үлэлиир баҕа санаалааххын салгы? Үлэлиир диye. Отжигин табылар буоллаҕына хамнастаах усулэ киирбит киһи диэн. Ханна хамнастаах ханна ол гынан баран дьиҥинэ хайысхабынан учуутал буолуохтаахпын хатылын учуутала. Ол оннук учуутал буолуох баҕарам диэхэ эпэме биир өттүнэн көрдөххө тоннук курдук. Бэйэҥ көрүүлэргин эмиэ киллэртээн биэрэххин сөп буолаатын сахабыт сирин тыла Ол өттүгэр учуутал онон үчүгэйдээх холобура төрөппүттэр биэрэллэр бастык фундамент уонна дальше оҕо хайдах барар учуутал эмиэ оруолун буоллаҕа дии. Вот, молодец. Үчүгэй баай. Үчүгэй баай бу оҕолор олох атын атын интэриэстээх, атын атын хайысхаҕа дьарыктанар эбиттэр. Бу манна дьэ оҕо бэйэтин хайысхатын таларыгар манна төрөппүт син биир окулаата элбэх буоллаҕа дии. Хайдах салайан иин биэрэргэ дьэ эһиги төрөппүттэр инньэ хайдах оҕолоргутун кытта дьэ иитии өттүтүгэр Онтон били киһи маннык дьиэҕэ сырдаххына оҕолоргун кытта куруутун алтыһар булаха киһи оҕолорун көрөн билэр. Олор аҥардас саҥара иҥэ тутта-хапта сылдьарыттан бу оҕо онно ханнырка ардык дьоҕурдаах курдук эбит, бу оҕо ардык сурукка, бу оҕо үөрэххэ, бу оҕо спортка диэбит хэп. Ол иһин онон көрөммүт холобура уже хайа маннык ол диэки оҕолорбутун хылыйан онон дьарыктанан көрүөххүн баҕараҕын дуо диэн. Ол диэки маннык аргаайдык ол онно чугаһатан биэрэҕин. Ити примерно хас сааһыгар биллэн киирэн барарый? Хас сааһыгар? Оҕо кыра олох кыра да. Олох кыра даҕатта. Кыра даҕата ити дьыссаат саатын оонньуу сылдьарыттан хайыырыттан уже биллэн көстөн барар. Бу кыыс холу кыра даҕаттан уже олох артыска буолуо хаддара биллэр курдук этэ. Ол иһин аха наар бэйэтэ бэйэтигэр олох образтанар. Сэркилэн дигэр, элбэхтэ Сэркилэн дигэр суохту. Хайдах оонньуур Наар үҥкүлүүр, ыллыыр, наар били хайыыр этэ. Онно кыра даатын дьонтон баршы кыбыстыбат публикаттан. Киһи холура долгуйа хаа кыбыста. Кини дьон көрөрүттэн публика киирэн онон гынар өссө астынар этэ. Соҕуруу холобура биһи сылын аайы сайын аайы оҕолорбутун доруобуйаларын не хайаарбыт Сочига дьабарааччыбыт. Муораҕа анньат. Ол онно бардахпыта кыыстаах онно публика нууччалы быстаттаах аны. Үҥкүү бөҕөтө уже бэйэтэ компания хомуйан онно кэнсиэрдии сылдьар буол. Көстөр дии. Онтон буллаҕына Вася кыра да кэлиэҕиттэн биһиэхэ үс бииргэ төрөөбүттэр бастан ылбыппыт. Вася алтылаах, Саша этилээ, ону балтара Лена. Аны холор Вася кырдаата кэлиэхтэн тоҕо эрэ олох таайын сразу батыһан барбыта. Аха, техникаҕа хаста кинини интириэһиргээн наар гаражка сылдьар, хайыыр буоллаҕа дии. Онтон Саша хайдар уже физически данныйдааҕы уже эмиэ көстөр этэ. Аха, физикалаах бэйэтэ күстээх айылҕатынан ону били уже спорка ол учууталбыт физкультура учуутала көрөн уже туох сыһаран барда волейболлата онтон кэнники Саша хадыр гираннан дьарыктан көрүөххүн баарбаккын да диэн буолбут аны мискэтчи баанна көһөн билигин дьэ наоборот туохпун көрүҥмүн буллум диир киирэн ордук сөбүлээтим диир Аха, онтон волейболу, баскетболу хобби курдуктан биир ыджар буллахтара дьэ дьарыктанар. Андрей була кыра эрдэҕиттэн наһаа наоборот олох эбээ оҕолто этэ эбээтин эһээтин кытта сатан остуоруйа олоҥхо истэн улааппыт оҕо. Онон ити тылыгар өһүгэр кыра эрдэҕиттэн эмиэ олох баар. Ол иһин кыра эрдэҕиттэн сахатын историятын, тылын, өһүн наар үөр истэн маннык интириэһиргээн улааппыта. Ол же тугунан историк буккулла сылдьыбыта, историк эбэтэр саха тылынан ду барабын ду диэн. Или юрист буолабын. Хайдар наар онно дьоҥҥо көмөлөспүт тугу эрэ көмөлөөх үчүгэй, тугу эрэ биэрэр идэни баһылаабыт киһи диэн. Уонна бу сахалаатын талан онон үөрэнэ сылдьар. Онтугатын билигин олус сөбүлүүр аҕай дьэ. Сөпкө талбыппын диэ. Только ити оскуола өттүгэр барабын дуу, наука өттүнэн хааламмын үргүччү эмиэ университетка үлэлиибин дуу дьэ. Тиэтэн ото үөрэнэн бүтүөр дылы быһаарар ини. Биһи холобура били бастакыларын көрдөрөн оҥорон биэрэр буоллахпыт дии. Сирдээн биэрэбит. Онтон оҕо уже бэйэтэ кыаҕын ылан баран иһэр. Оттон эн оттон бэйэҥ бу оҕону бу бачча элбэх оҕону иһин биир туохтаан холобуран бииргэ иддьэ сыдьаан дьиэ-уот ол быһыгар ас-үөл дьиэтээҕи үлэ ону таһынан отто бу оскуола эмиэ көхтөөх үлэтигэр кыттыыны ылаҕын. Бэйэм нэһилиэк депутатабын. Оскуолабыт родкомитетын председателэбин. Этэргэ олорон олорор дьиэҕэ олорор иллэҥим суох. Оҕолорун наһаа таптыыгын. Аны этэбин тэрилтэ үлэһиттэринээр элбэхтэн да манна сылдьабын. Билис туохтарбыт семинардарбыт оҕолорбунан куоракка олох кэлдэ ким эрэ көрдөрөбүн, ким эрэ ханна эрэ күрэхтэһиигэ, ким эрэ флор конкурска барыта таҥас-сап тигиитэ барыы кэлии дьиэбэр олох олорбоппут түптэн. Ол тэрилтэ үлэһитэ буолбатахпын эрээри сорохторун тэл оо сайына тэрилтэ үлэ хабын абыраммыт дьиэҕэр олорорум буолу дьахата таах оҕолоргун дьаһайа дьаһай. Онон доҕоттор Хайдах да кыайан да кыайан олорбот буо. Ийэлэр холобур биир игин оҕолоох ийэлэр истэн кэбиһин. Бу 13 оҕолоох уонна оскуолаҕа элбэх оҕону кытта үлэлэһэр уоннаттан бу Ыарахатаары гыннаххытына сайыны Онтон оҕолор син биир атын-атын нууччалыы эттэххэ характердаах, атын-атын көрүүлээх буолаллар буоллаҕа дии. Бу маннык түгэҥҥэ дьэ эһиги хайдах бииргэ тэҥҥэ сүбэлэһэн, тэҥҥэ холобура кыһалҕаны быһаараҕытый, Сергей Сергеевич? Аны Отон оллана отон кайыр булан же. Уже тахин бир бэйэ сөбөлөһөр булан же. Олар бир кэргэминэ хин бир доктор сөбөлөһөммүт хин бир оны тэҥҥэ быһаарыахын наада болар. Быһаарабыт. Санаа хайдыһыыта баар буолара буолуо дии. Тахин бир баар болар бахими барта кинигэ орлар кыды болбар. Оннук болла. Барта şey бар болан хаалбат конечно. характердаахтар. Биир ийэттэн ааттан кэлбит. Онтон биһиэхэ тус-туһунан барыта ийэттэн ааттан кэлбит оҕолор буллахтара дии. Ону бастаан кэлэн баһын биир барытын олох тургутуга элбэҕи аһаҕын. Олох баттахпыт туран барытааччыта да оһох. Ытаһыы, соҥоһуу, били туох диэххэ Эниэхэ оҕолор били эниэхэ итэҕэйдэхтэринэ биирдэри арыллаллар. Ол итэҕэйиэхтэригэр дылы элбэҕи ааһабыт. Кыдьыктыы бу дьоннор миигин кыдьыктыы сөбүлээн ылбыттар. Мин үчүгэйбэр да куһаҕаммар да бу дьоннор мин диэки буолаллар эбит. Илдьэн төттөрү туттарбаттар эбит диэн. Онуохайга дылы арааһа элбэҕи аһабыт. Диэбитигэр диэбитигэр даҕаны буолар буллаҕа дьэ оҕолор икки ардыларыгар, оскуолаҕа даҕаны эмискэччи буолатын оҕо кэлэр буллаҕа дьэ кылааска. Онон холобура барыта уу кулаат холоро бу көстөрүн курдук, аха хаартыскаҕа туохха көстөрүн курдук барыта тэбис-тэҥ наар олохпу бырааһынньык буолбат. Биллэн турар. Онон элбэҕи холобура аны булааны подростковайдара кэлэ. Уу дьэ подростковай манныктар эбитчэ билэр эбиппин аныска дьэ инник гынар эбиппин диэбитин хантан аныгыска кэлэр пакали тугун диэбит курдук саастаах оҕолор олох атын буолаллар. Онтон аха уларыйан иһэллэр. Хас даҕаны миэхэ уже подростковай оҕолорбут улаатан хайыннахтара дии. Бэҕэт эмиэ хайдаҕа психолог. Ону кытта киһи эмиэ төрөппүт уларыйан иһэр эбит. Мин олох маннык гыныаҕым, инник гыныаҕым диэн бастаан дьэ былааннаан били хайаабыппыт. Хадыр опыттаах па маама курдук түөт оҕолоохпун оҕолору баҕастаах көрөр инибин диэн анаммытым олох атын. Олен хас биирдии оҕо кэллэҕин аайы эн эмиэ уларыйан иһэҕин. Эн эмиэ улаатан иһэҕин оҕолору кытта. Оҕо эмиэ эйигин үөрэтэр курдук. Үөрэтэр обязательно. Уонна киһиэхэ хас биирдии бу киһи барыта оҕо иитэ албат ону бу тулаах оҕото иитэр дьиэ кэргэттэр вообще атын ураты эмиэ дьоннор сөп. Онон уонна биһиэхэ бу оҕолор биһиэхэ эмиэ тугу эрэ биэрэ уонна биһигини үөрэтэ кэлэллэр. Именно уонна биһиэхэ кэлиэхтээх оҕолор кэлэллэр диттим аҕай Аха, биһи курдук же эйгэлээх, биһи курдук энергетикалаах оҕолор кэлэллэр. Биһи холобура оҕолорбутугар спорду уонна культура ырыа үҥкүү холобура да дии. Онтон сорох оҕолорго олох атын эйгэлээх ыалларга атын эйгэлээх оҕолор эмиэ кэлэллэр. Оннук ээ. То кырдьык киһи маннык көрөн, кэпсэтэн эһиги санааҕытын иһиттэҕинэ кырдьык сөпсөһөбүт буллаа дии олох эһиги кытта уоннаттан бу курдук эһи курдук үтүө үрэхтээх төрөппүттэр бу курдук элбэх оҕону бэйэҕит сылаас эйгэҕитигэр иити сылдьаргыт элбэх киһиэхэ холобур буолар онон махтанабыт бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар өрүүтүн бу курдук көхтөөх буолуҥ бииргэ тэҥҥэ тутуспутунан элбэҕи ситиһиҥ диэтибит оҕолорго үөрэххитигэр ситиһиилэри биһиги баҕарабыт споркутугар эмиэ ситиһиини баҕарабыт махтанабыт Григорьевтарга Сөкүн доҕоттор биһиги кылгас угуйка барабыт, оннортон аҕыйах сөкүндэнэн мүнүүтэнэн көрсөхпүт. Дьэ кылгас угуйукка тохтоотобут, салгыы биэриибитин иннин диэки ыытабыт. Намтан биһиэхэ бүгүн айаннаан кэллилэр Александра Васильевна Азарова, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Александра Васильевна, бэйэҕит тускунан кэпсээн, дьиэ кэргэн туһунан сырдатын баалыста. Мин Нам оройуонуттан партизан нэһилиэгиттэн сылдьабын бэйэм билигин Намга олоробут. Мен улахан дьиэ кэргэн 11 оҕону ииттим. Онно бэйэм биир төрөппүт кыыстаахпын уонна 10 оҕо 10 оҕону ииттим. Билигин буллаҕына түөрт иитэр оҕом бар. Бу мантан улахаттар бааллар эссе. Мантан хуох кыралар этэ онно туох этэй төрөппүттэргэр төрөппүттэрэ ылбыттара. Ылбыттара. Икки бетте бэйэтин баҕатынан. Эн билигин сынньалаҥҥа олороҕун? Мин билигин пенсияҕа олоробун. Уонна то бу эн сынньалаҥҥа тахсан бараҥҥын бу отон үтүө дьыаланнан амарах үрэххинэн оҕолору бээҕэр ыллаҕын дии. Аха дьэ бу туһунан кэпсэтиэххэ этээччилэр дии холобура сааһыттан эмиэ тутулуктаах диэннэр дии. Бу манна төһө өр толкуйдаан дии оҕолоро олоххо киирдэ. Мин былаана тэһин балай да өр толкуйдаабытым холобура түөрт сылы быһа толкуйдааммын бэйэм бэйэбин үөрэтэммин төрдүс сылбар биэһин биэһиммин ааһан бараммын ылбытым оҕолорбун оннуттан олох сыыспатах эбиппин дии саныыбын Алдан Алдан детдомуттан үс кыыһы аҕалбытым онтон олохпут бэйэм онтон оннук саҕалаан баран истэхпит дии онтон түөрт оҕо хаалла диэбиттэригэр түөрт оҕону ыла сылдьыбытым онтукум этэ этэҥҥэ ийэлэрэ ылбыта дьонноро ылбыттара оннук эмиэ буолуон сөп оннук эмиэ буолуон сөп уопсайынан хас биирдии гражданин российскай гражданин сууттамматах дьиэлээх уоттаах наркотикка сыстыбатах буоллаҕына хас Хэттэ уонугар иин диэри биэрэллэр быһалаах. Онон ким баҕарар, хаһан баҕарар маннык дьыаланан дьарыктаныан сөп. Төһө элбэх документ хомуйустун, төһө элбэх ыарахаттары көрүстүн, холобур неме кардык Оттон ол онно бэйэн баҕа санаан хаамай уонна суттаматах. Уонна үлэлээҕин туһунан, уонна дьиэн-уотун туһунан эмиэ докумуоҥҥар барыта баар буолуохтаах. Ол кэнниттэн онтон добро биэрэннэр бэйэн уже көрдөөҥҥүн, көрөҥҥүн, оҕолору көрөҥҥүн, сөбүлээҥҥин баран. Это оҕолор билигин бу мин көрдөхпүнэ алын сүһүөх кылаас оҕолоро дьэ Бис тэҥнэр, сахалыы таҥастаахтар. Дьэ тугунан дьарыктаналларын сөбүлүүллэрий оҕолор? Мин оттон аҕалан бараммын олох нууччалыы хаҥарар оҕолор аҕалбытым. Үс бииргэ төрөөбүт кыргыттар этэ. Оттон аҕалааттаҕына биһи сразу ол же моменттан хакалыы иитэн киирэн барбыт. Ылыналлар. Ылыналлар эбит. Оҕо түргэн батык уларыйар эбит. Оҕо түргэн батык ылынар, үөрэтэр эбит. Олох нуччалыы саҥара сылдьар кыргыттар олоҥхолоон, сахалыы хоһоону үөрэтэн, ыллаан киирэн барбыттара. Бэҕит тоҕо тиллээхити? Мин бэйэм бухгалтарбын. Атыы эрген үлэлээбитим. Онтон пенсияҕа тахсан бараммын соҕотоҕун улахан оҕом уже улаатан хааллаҕа дии. Соҕотоҕун хаалан хааллым. Ол иһин соҕотоҕун хаалан хаалбытым. Ол иһин түөрт сылы быһа иитэ сылдьыбыт баҕа санаабын толороммун. Оттон бэйэн оҕон оттон хайдах ылыннай бастаан? Оттон биһи эрдэттэн бэйэм бастаан испэр иитэ сылдьыбытым, онтон оҕобор кэпсээппэр оҕом оттон Эн дики буолла. Мин дики буоллаҕа дии. Иккиэн сүбэлэһэн, оттон дьоннорбор мин бэйэм элбэх бииргэ төрөөбүппүт. Ийэм, аҕам вдовалар холбоһоннор өссө үс кыыһы төрөтөннөр биһи уопсайа уон бэһиэ этибит. Ээ, ол иһин даҕаны буолуду. Була элбэх оҕо эйгэтигэр сылдьа үөрэнэн хааллаҕын диэбит. Биһи элбэҕэ наһаа үчүгэйбит диэммин, онтон билигин оннук дии саныыбын. Чэ, оҕолорго кириэхэйин, аха. Оҕолор билигин бу аттыгар олорааччы. Бу аттыгар олорааччы сиэним. Аделия. Аделия. Дьэр Аделия, эн хаһыс класска үөрэнэҕин? Микрофону биэрэххин эрэ. Аха. Хаһыс класска үөрэнэҕин ача? Бэһис Б. Ханна үөрэнэҕиний? Намҥа бээтигэр да? ЗОЖ номер два. Оннуттан үөрэҕи таһынан тугунан дьарыктанаҕыный? Ну, художественнайка сылдьабын, доклад кэпсиибин. Туох туһунан доклады суруйдуҥ? Колун. Колунчук. Колунчук, онна холуктар иин. Сахабыт сирин. Ата ийэҕэ тугунан көмөлөһөҕүн ача? Антон. Бу эбэм. Эбэтэ. Эбэтэ. Аха. Ото иһити сууйа көмөлөһөбүн, ас астыы бары. Аһаа үчүгэй. Дьара салҕыы уол оҕото. Уол оҕото Кеша. кыргыттарыгар олорор. Мэник-тэник ирэйдэ. Дьара Кеша хас саастааххын эдьэ? Этэ бастакы класс. Ээ, бастакы класска. Оскуолаҕа дьэ сөбүлээтиҥ да оскуоланы уһуйааҥҥын ахтаҕын да? Сөбүлээтим. Олоҥхолуубун. Олоҥхолуубун. Чабырҕа. Чабырҕахтыыбын. Эйигин ким олоҥхолуурга үөрэтэрий? Вера Прокопьевна. Вера Прокопьевна. Onun дьиэбитигэр Onun дьиэбитигэр Эрчиллэҕит ийэтэ. Вера Прокопьевнаҕа привет тиэт. Эйин көрөн Эйин көрөн олорор уолу. Привет. Дьэ күнүнэн дьэ. Чара салгыы кэлээччибит. Аатын суола, аатын суолун ким диэн эчэ? Амана. Амана. Хас класскыный? А класспын. Мин маамалын кытта тигэ үөрэнэбин уонна ас асты. Ас асты. Мин Москваҕа сылдьыбытым, доклад кэпсээбитим. Москваҕа тиийэн да? Төһө долгуйбуккунуй? Элбэхтэ. Долгуйбут аҕай эбит аха. Бэт ситиһииттэн кэллэ ду? Түспүтүн да? Молодец. Дьара салгыы. Дьара то биһиэхэ флейтаннан дьарыктанар кыргыттар кэллилэр. Дьара ааккытын суолгутун этин улаханнык. Үтүө күнүнэн мин аатым Злата. Мин Нам орто оскуолатыгар алтыс А кылааска үөрэнэбин. Учууталбар Привет. Биһи сигналын флейтаҕа сылдьабыт, олоҥхолуубут. Мин, мин флейтаҕа оонньооммун наһаа астынным. Биһи маабалын ас астааччыбыт, дьэдьэннээччибит. Отоннооччубут. Айылҕаҕа сылдьаҕыт. Айылҕаҕа сылдьабыт. Ичиттэн флейтан туһунан кылгастык кэпсиигин. Нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанаҕыный? Флейтаҕа би мин понедельниктан четверга дылы сылдьабын. Күн аайы? Күн аайы. Күн аайы почти атын-атын уроктар буолаллар. Фортепиано, сольфеджио, музыкальная литература. Нотаны үөрэтэҕит. Нотаны үөрэтэбин. Бэн флейтаҕа оонньуугун сөбүлүүгүн да ыллааччыгын иһин да? Бэйэм иногда ыллааччыбын, флейтаҕа оонньооччубун. Дьэрэ, Мин өссө Москваҕа сылдьыбытым. Эмиэ? Иккитэ Москваҕа, биирдэ Питерга. Баран кыттан кэлбитин да? Аха. Онно Сири-сири бастакы иккис миэстэ ылбытым. Эссе диэ. Ситиһии боҕолоох эбиттэр дэ. Тера салгыы Сигуна кэллэ баһылаах. Ити күннэн мин аатым Карамзина Сигуна. Мин Нам орто оскуолатыгар үөрэнэбин. Төрдүс А класспын. Мин то. Иллэн кэмҥэр? Мин саха тылыгар Номинация оскуолаҕа баарбын. Аны туохтай? Бии маамалын тигэбит, оонньуубут, учимся-шит, уруһуйдуубут, уонна ырыа ыллааччыбыт. Ыллыргын сөбүлүүгүн да? Да, сөбүлүүбүн. Наһаа үчүгэй дии. Дьоттон Александра Васильевна бу кыргыттар эттилэр дии, ийэбитин кытта иистэнэбит диэннэр. Асастыыбыт дииллэр. Төһө элбэхтэ бэйэҕитигэр дьэ бириэмэ анааҥҥыт Бу таҥаскытын иин бэйэҕит тиктигит Балтым тигэр. Атак бэйэм буллаҕына ротанганан дьарыктанабын уонна мастер-класстар ыламмын бу Анжела Токарева мастер-класһыттан ыламмын оттон тигиллэри бардын тигэбин. Русланаттан ол мастер-класс ыламмын холобура туох ротанганан дьарыктанабын. Оҕолорбун оттон бэйэм илдьэбин аҕалабын, наар күнү быһа масынаҕа сылдьабын. Ол бириэмэҕэ кэтэһэр бириэмэбэр истэнэбит. Кеша соҕотох уолдабы? Кеша соҕотох бил. Олох хатаах уолдабы Мурун диэтэ. Ата бу кыргыттар син биир ийэ үтүө холобуругар улаатан тахсаллар буллаҕа дии. Онон дьэттон ийэ иитиитигэр кыргыттары иитиигэн тугу сүбэлиэҥ этэй? Кинилэри киһи син биир бэйэтин кытта тэҥҥэ батыһыннара сылдьан элбэххэ үөрэтиэн наада буолуо. Оттон элбэх оҕолоох ыал оҕото буоларым быһыытынан мин эмиэ эдьиийдэрбин, ийэбин көрөммүн улааппытым. Ол иһин эмиэ оннук буолуоҕа диэммин оҕолорбун олох кыыс буоллун, уол буоллун олох тэбистэҥҥэ барыларын илдьэ сылдьабын. Оннуттан астыырбытыгар бары бииргэ астыыбыт, наһаа элбэхтик иистэнэбит, олус элбэхтик хаартыскаҕа түһэбит. Уоннаттан оҕолорбун, оттон всероссийскай конкурска бары сырыттылар. Хастыыта даҕаны сиэним түөттэ баран кэллэ. Злата үстэ баран кэллэ. Бу ансамблынан баран кытта кэллэр да? Ох, бэйэлэрэ биирдиилээн бараннар ааҕан кэллэр. Ити тун бараларгар эн барсаҕын? Мин барсабын. Оттон икки кыыс учууталларын кытары барбыттара. То ол үбэ-аһа барыта бэйэбититтэн. Холобура, биир оҕо кыттарыгар, аҥардас кыттарыгар Элбэх сумма. Аха, элбэх сумма. Ону таһынан олороро, сылдьара. Онтон уонна бу учуутал күнэ чугаһаабытынан биһиги бары учууталларбытыгар, баспыдааталларбытыгар ити истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна улахан махталбытын тиэрдэбит. Ото оҕолор итинник элбэхтэ күрэххэ кыттан, барыга кэлиигэ сырыттахтарына сайдаллар Сайдаллар буолла. Аха, ото бу дьэ билигин төрөппүт хим биир бу оҕолору эбии дьарыкка сылдьарыгар элбэх бириэмэни эрэ диин да элбэхтэ таһыы барыы кэлии дьэ бу манна эн хайдах кыанан былааннанан сылдьаҕыный Оттон олох эрдэттэн билэммит хара сарсыардаттан били туруохпутуттан киэһэ утуйуохпутугар диэри биһиги кырдьык наар айаҥҥа сылдьабыт. Оскуолаҕа иккис сменэнэн үөрэнэр буоламмыт бастакылара таарабыт. Онтон бастакылар кэлэннэр музыкальнайга бараллар. Онтон музыкальнайтан кэлбиттэр оскуолаларыгар бараллар. Онтон оскуола кэнниттэн, музыкальнай кэнниттэн өссө киэһэ олоҥхобутугар, чабырҕахпытыгар, фольклорбутугар дьарыктана барабыт. Онон олох иллэҥэ суохпут. Ол сылдьарбытыгар наар оттон бэйэбит биһи масына үрдүгэр сылдьар буоллаа дии. Онон эрэ успейдыыбыт. Арыаҕалыы, таһыы диэ. Республиканскай күрэхтэргэ, российскай российскай күрэххэ бары кытыннылар. Ким түөттэ, ким үстэ, ким биирдэ. Өссө да кыттыахтара Билигин даҕан, ааһа, билигин былааннарбыт өссө элбэхтэр. Оттон бу бу дьиэҕитигэр түмсэр түстүгү чабары да үчүгэй батык олорогут, үчүгэй батык онно туох үгэстээххитий холобур? Тыаҕа таххаҕыт, Биһи олус элбэхтик тыаҕа сылдьабыт. Марын отоннуубут диэн дьиэҕит этэн аһарбыттара. Олус элбэхтик тыаҕа сылдьабыт, наһаа элбэхтик хаартыскаҕа түһэбит, видео бөҕөтүн устабыт. Бэҕит блок иин оҥорботоххут тылынык холобур. Бэйэбит пока блок оҥорон мечтайдыыбыт. Онон баран хайда эрэ бэйэбитин перевод баригына иликпит быһылаах. Холобур дьоҥҥо Чоттон оҕолор дьоҕурдарын көрүөххэ. Оннука, Бачча кэлбит, хайаннаан кэлбит оҕолору дии. Оҕолор баһаалыста часына тахсыҥҥыт үчүгэй баайтык дьэ бүгүҥҥү биһиги көрөөччүлэрбитин сырдык бу тыаскытынан, уоскутунан уоннаттан биллэн турар ырыаҕытынан үөрдүн диэммит ыҥырабыт. Чэ, баһаалыста. Ардай-оһолоохтон куоҕан киннэхтэн хардан эрдэн ордук хардааччы кыыл харахтаабыта. Харахтаабытаҕы харахтаабытаҕы кынната кытарыы кырбитан ордук кытыркас кыыл кыыл көрбөтө көрбөтөҕүн көрбөтөҕүм. Кыната кыратыттан эн хабдьытыттан ордук кыра көтөрү кыайан көрбөтөҕүм. Көрбөтөҕүм. Киргил курдук сымсарбыт сытаабыт сымыстаах сытаан Билбэппин, билбэппин. Кынаттах кыраһыабай кыталыктан ордук куоластах кыыһы көрбөтөҕүм. Көрбөтөҕүм, көрбөтөҕүм. Кырбиттан кыдырааҕы. Лен хабдьы. Киргирдэн бэйэтэ мустааҕа садоҕ билбэппин, хаһан да көрбөтөхпүт. Иитигитини, истибитигитини, өйдүгүтини, көрбүтүгүтини, биллигитини, билбэтигитини, өйдөтүгүтини, өйдөбөтүгүтини, бүттүбүтини, бүбэтибитини. Молодецтар! Иһиттигитини, истибэтигитини, дьэ, биһиэхэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт кэлэннэр бу төрүт тылбытынан чабырҕахтаан даҕаны, бэйэлэрин флейталарынан даҕаны киэргэтэн, доҕуһуоллатан аастылар. Бу дьэ туох ис хоһоонноох нүөмэр буолла бу? Аха. Фольклор буоллаҕа дии. Фольклор. Саха тылларынан бу бэйэлэрэ оҕолор сайдалларыгар ото көмөлөөх уонна бу маннык түмсүү тэҥҥэ биир нүөмэринэн концерттарга тон выступайдаан бэлэмнэнэллэригэр дьэ манна оҕолор түмсэ түһэр буолуохтаахтар. Олус түмсэллэр. Ким эмитэ суох буолла даҕаны сразу бары ыҥырсаннар, бары үчүгэй баатык бэйэлэрин миэстэлэрин билэллэр. Үчүгэй баатык сразу бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэннэр ааҕан киирэн бараллар. Ылларын ыллаан, чабырҕахтыылларын чабырҕахтаан, олус үҥкүүлүүллэрин сөбүлүүллэр. Оттон тыл өттүтүгэр ылыналларыгар дьэ хайдах үөрэтэҕитий? Тыл өттүнүгэр оттон олох тугуну сүһүөҕүнэн олох бэйэм тутан олороммун хас биирдии тылларын, өөлөрүн, хыларын, үүлэрин барытын олох оҥороммун сыыһа саҥарбаттарын курдук аан бастакыттан текст биэрээттэрин кытары онтон саҕалыыбын. Салайааччыбыт текст биэрэр, онтон бэйэм олорон эрэммин дьэ хас биирдии букваларын ол биир сатаабат тылларын биһиги сүрбэтэ да хатылыахпытын сөп. Оттолох бу холобура бу эн курдук аха холобура иитиэхтии сылдьар төрөппүттэр баар буолуохтарын сөп дии бу манна холобура оҕолору бэйэлэригэр ылан сыһыаран иитиэн баҕалаах төрөппүттэр дии Тугу сүбэлиэҥ этэй? Тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон киһи куттаммакка эрэ дьиҥинэн наһаа үчүгэй дьарык киһи оҕону ыллаҕына оҕо иигин үөрэтэр. Эн буолба эн бэйэн туоххун аһардаххына кыайыыгын кыайдаххына уже оҕону ыллаххына оҕо бэйэтэ эйиигин батыһыннаран баран иһэр. Онон ким баҕалаах биһиэхэ тахсаҥҥыт, биһигини билсэҥҥит, сүбэ-ама биэриэхпитин сөп. А так наһаа үчүгэй хас биирдии киһиэхэ рекомендациялыам этэ. Наһаа үчүгэй оттон оҕоҕо бэлэх дии саныыбын. Оннуга. Чэ, кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтабытын тиэрдэбит, Александра Васильевна. Оннуттан өссө даҕаны бу айар дьоҕурдара сайда үүнэ турдун. Күнү доҕоттор биһиги кылгас улуйукка барабыт, ол кэнтэ хайата даҕаны көрсөхпүт. Дьэ, кылгас угуйук кэнниттэн күөх экран нөҥүө эйгэ дьиэ кэргэн алаа биэриибитин салҕыыбыт, үһүс түһүмэхпитигэр кэллибит. Дьэ, бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр бииртэн биир интэриэһинэй кэпсээннээх, ураты көрүүлээх дьиэ кэргэттэр кэлэллэр. Онон биһиэхэ бүгүн салгыы үһүс түһүмэхпитигэр Зоя Петровна Баронова бэйэтин оҕолорунан оҕолорунаан ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн. Аха, Заяна Петровна үтүө күнүнэн. Аха. Чэ бэйэҕит тускунан кэпсээн, ханна ханта төрүттээххитий? Биһи буоллаҕына Дьокуускай куоракка олоробут. Бэйэм төрдүм Бүлүү, Хампата, кэргэним буолан манна куорат. 2020 сыллаахха бу оҕолору аамастаан үс оҕону иитэ ылбыппыт. Бэйэбит буоллаҕына икки төрөппүт оҕолоохпут, улаахаттар билигин номнуо оттон бэйэлэрин олохторун суолун булбут дьон. Үлэлии хамсыы дьаллар. Дьаллар аха, отон студеннар аха. Онтон бу хүрбэ сыллаахха үс оҕону иитэ ылбыппыт. Ол кэнниттэн бэйэм хайда эрэ бу олохпун бу маннык оҕону иитиигэ аныыр эбиппин диэммин уйулҕа үөрэҕэр магистратураҕа үөрэнэ киирбитим. Киирэн бүтэрбитим. Ол сылдьаараммын бу өссө эбии биэс бииргэ төрөөбүттэри ылаттаан бу бүгүн алта оҕобут кэлэн олорор. Икки кыраларбытыттан хааллылар. Уонна өссө биир улахан бу оҕолор убайдара эмиэ былырыын кэлбитэ биһиэхэ студент хэп кини балаанатын улахан киһи буолантан били улаханнык көстүбэт иһин буоллаа дии. Вот кини тугун тугун мнениетын истэбит диэбит курдук буоллаа дии. Убаастыыбыт диэбит курдук. Оттон бу эн дьиэ кэргэҥҥэр бэйэҥ үлэҥ-хамнаһыҥ эмиэ биир эйгэлээх диэн этиэххэ сөп. Оннук аха. Дьэ, оттон ити туһунан кэпсиэххэ. Мин буллаҕына бэйэм бастакы итэбинэн хахатын учуталабын сөп. Ол оҕолорбун отой били хахалы иитэбин. Куорат эйгэтигэр отой хахалы иитиллэллэр. Бэйэм төрөппүт оҕолорум эмиэ национальнай гимназияны, республиканскай лицей бүтэрбиттэрэ. Онтон бу ылбыт оҕолорбун эмиэ бу ахсы аҕыс оҕо барыта сахалыы ааттаахтар. Бэйэлэр оннук ааттаахтар ду бэтэр уларыппыт кытту. Бастакы кэлбит оҕолорбут нууччалыы ааттаахтар. Ону булана кэлэн баран бу кыыс бэйэтэ Бэла диэн документан Бэла диэн хэп ону булана она там осталась диэбитэ. Бастаан били ыларбытыгар отой нуучча оҕолоро кэлбит нууччалыы ити дом була ди. Она там осталась диэбитигэр биһиэхэ дэрэ э бу хахалы аатты ханаада биттиэмбит хахалы аатты фраза ыйыллыммыта. Онон айына буолбута. Уонна бу игирэ балтылаах бырааттара бырааттаах отукулара кэрэли уонна дьулуур диэн. Аха, онтон ол психолог уйулҕа үөрэҕэр били үөрэнэн бараммын бу маннык дьоҥҥо көмөлөһүөхпүн наада эбит дии сырыттахпына миэхэ бу оҕону иитэр дьиэ кэргэттэр түмсүүлэрэ баар сөп ассоциация приемных семей диэн ону салай диэннэр этии киллэрэннэр кэпсэтэннэр ону билигин халай сылдьабын ол түмсүүнү былырыыҥҥаттан Оннук үлэлэтэбин бу биһи республикатыгар билигин 235 оҕону иитэр дьиэ кэргэн баар, онно 656 оҕо иитиллэр. Билигин ону халай сылдьабын уонна отон бу оҕолору ылыахпыттан бэйэм урбаанньыт буолбутум. Бэйэм ийэм норуот маастара, ону кытта иистэнэбит, баһахалыы таҥастар тигэбит. Бу бэйэбит оҕолорго барытыгар бэйэбит тигэбит, уонна коллективнай эмиэ хакаасыламмыт итинник үлэлии хамсыы сылдьабыт. Оҕолор оттон иискэ сысталлар, им биир көрөн олорботторо буолуо. Оннук аха бу оҕуруо тиһиитин баһылаатылар. Улааталлар. Кинилэргэ был мелкая моторика да диэҥҥэ үчүгэй. Бу бу манна үтүктэҥҥин кын диэн уже бу кыраларбын булааны кыра дьахтартан олорпутум. Бэйэм оҕолорбун эмиэ оннук гынар этим хэп. Онтон бу оҕолору эмиэ оннук олордобун бу маны бу маннык бэрээдэгинэн уочаратынан тистиэн олордобун. Бу барыта бээлэрэ оҕоммуттара да чону? Көмөлөһөллөр бу барастарга иин көмөлөһөллөр. Бу уолаттар эмиэ холор уол эн истэмэххин диэн гыммаппын. Бу ким били оонньуу бэрээдэгинэн ким түргэнник тиһэрий, ким хөпкө тиһэрий итинник куорлаһаннарын оҥоробут. Үчүгэй, үөрүйэхтэрэ кэнники улаатан иһиэ буоллаа диэбит, ону баҕалаах оҕо салгыан даҕаны сөп дии. Аха. Оттон бу Дьокуускай куоракка олоробут диэн эттигит, аха, чааһынай дьиэҕэ олороҕут. Чааһынай дьиэҕэ олоробут. Аха. То дьиэ ис-тас үлэтигэр оҕолор дьиэ көмөлөрө. Көмөлөөх бөҕө буоллахтара дьэ билигин бу икки кыыһым отой бэйэм били уҥал илиилэрим буоллар бу улахан Айыына уонна Уруйдаана олунара кыыс олорор. Мин тугу гыныах бу гынаары сылдьарбын кыһыра бу тутатына көрөн уже билэллэр. Бу иһитэ хомуйан эрэбит, остуол харбыахтаахпыт, остуол хотуохтаахпыт диэн барытын үлэтин билэллэр. Уолаттартан дьиэ тас үлэтин барытын оҥороллор. Аҕаларын кытта иһиргэ сылдьаллар. Уонна хылын аайы, эт хайын аайы бу хайын хынньалаҥҥа уочаратынан эбээлээх эһээҕэ Бүлүүгэ бараннар Хампаҕа. Хампаҕа баран хынньаналлар сөп. Аны би кыргыттар даҕаны барал иккилии буолан ыытабыт сөп. Кыргыттар бардахтарына эбээҕэ көмөлөһөллөр, уолаттар бардахтарына эһээҕэ көмөлөһөллөр. Окко сылдьыһаллар уолаттар, кыргыттар сир астаһаллар. Тыа олоҕун эмиэ холобура куоракка олороммут билэбит, уоннаттан дьиэбитигэр хахалыыр хаҥартабыт. Уонна бу оҕолор бал бэйэлэрэ хахалыы кэтэһэммит, туруорсаммыт сахалыы уһуйааннарга, хахалыы оскуолаларга биэрэбит. Ача билин канал Току каналын көрөҕүт Көрөллөр. Я маннык постоянно холбонон турар. Ото бу дьарыккыт диэххэ хэп буолуо дии. Билигин бу үлэлии хамсыы сылдьаргытын эһиги үлэ курдук ылынаҕыт да? Ол мен олоҕум курдук. Олоҕум курдук. Били олоҕум туга хуолтата. Оннук ону туохта ыарырҕаппаппын. Элбэх баай үлэни дьиҥэр били хас биирдии туох республика ол оҕону иитэр ыал туох эмэ кыһалҕа көрүстэҕин итинник буоллубут, маннык буоллубут, итинниккэ хайдах гынабыт, маннык гынабыт диэн холобур күнүстэри түүннэри миэхэ инник эрийэллэр, суруйаллар, кэпсэтэбит, быһаарсабыт. Онон бу мин олоҕум холтата курдук буолар. Биһиги бу иннинээҕи ыалдьыппыт Александра Васильевна түөрт сылы быһа иитиэхтии сырыттым диэтэ. Маннык санаатын. Оннуттан олоххо киллэрбит эмиэ биир баҕа санаа курдук буолар буллаа дии. Эһиги холобур оннук төһө түргэнник ылыммыккытый? Мин буоллаҕына Мин мин биир сыл иһигэр хэп хайдаары барда итинник дьоннору наар көрсөр буолан хаалбытым. Оҕо иитэ сылдьар дьоннору бу онно манна мастер-класска ынһыртахпына дьоннор баар буолан хаалаллар этэ. Ону кэпсииллэр этэ. Ону мин хайдара бу оҕо иитэ ылаары сылдьабын дии санаабат этим. Сөп. Ону кэпсээтэхтэринэ били миэхэ оннук моменнара хаалан хаалбыттар. Ону бэйэҥ бэйэҕэр ойуулаан көрбүтүм. Онтон буоллаҕына били бу НВК туох диэн передача баар этэ дьорут ищу семью диэн хэп өрөбүл аайы көрсөртө ону детдом оҕолорун көрдөрөллөр этэ ону мин урут оҕо эрдэхпиттэн даже эдэр эдэр эрдэхпиттэн студент эрдэхпиттэн көрөр этим хэп про оҕолаары диэн буолбатах просто билинник хадары интиһиргиир этим хэп онтон буоллаҕына бу онно үс оҕобун онно көрдөрбүттэрэ онно хадар харазытын ити эрдэ сайына горам немейте ди кэлиэхтээх оҕолор кэлэллэр диэн ол курдук бу оҕолору хадаренник ылыам дии санаабытым ылыам дии санаабатам били бу баран ыйыталаһан көрөрүм бу пока бастаан дьонбор көрдөрбүтүм төрөппүттэрбэр көрдөрбүтүм бу оҕолорбор көрдөрбүтүм кэргэммэр көрдөрбүтүм ону оҕолоору гынныҥ дуо диэбиттэрэ ону хараазы хайдара ааһа диэтим кинилэр реакцияларын көрөөрүбүн ону кинилэр ылыма игин диэн отой туохтааны утарыы буох этэ ол иһин бу хантан баннык оҕону ыйыталлары игин диэн ылаллары диэммин ыйыталаһаммын билэммин Отон били үөрэх ааһан, школа приемного родителя диэн оннук ааһаммын, ото бэлэмнэнэн барытын инник ылаттаабытым бу оҕолор. Ону кэлиэхтээх оҕолор кэлэллэр диэн кэтэллэр. Холобура ити чугас дьоммор аан бастаан эппитим диэтиҥ, ону баҕар кинилэр ээ чэ хайдах буолаҕыный иин диэбиттэрэ буоллар баҕар эн охтон хаалыаҥ эбитэ буолуо дуу? Ким да инник диэбэтэҕэ. Утары барбыттар эбит чона. Ото бу дьиҥнээхтии баҕар этэрдии санаабатахтара буолуо. Онтон олаана инник ким даҕаны уһуох ылыма да диэбэтэхтэрэ ылбаппыт, мин баҕарбаппын да диэбэтэхтэрэ. Ото төрөппүт оҕолоруҥ хайдах ылыннылар бастаан? Өйдөспөт игин түгэнэ бааллара. Оҕото кинилэр улахаттар улахан кылааска үөрэнэ сылдьаллар этэ. Ону бу төрөппүт кыыһым кинилэргэ иккис маама курдук улахан чугас киһилэрэ буолар. Бэйэм уолбут эмиэ холобура дэриэбинэҕэ бастаан кини дьэттии барбыта игин. Балык балыкта балыкка дьаһыдьаан игин. Оннук били чугас дьоннор эмиэ. Ача игин өйөөтүлэр. Онтон бу кэнники уйулҕаһыт уйулҕа үөрэҕин бүтэрбитим диэн эттиҥ. Аһаа, билигин оттон күннээҕи олоххор элбэхтэ туһанарыҥ буолуо. Онтукам оттон улахан туһа буоллаҕа дии. Бастаан ылан баран наһаа ыарырҕаппытым. Отой били чиэһинэ этэбин. Наһаа ыарахан этэ. Туох өттүтүнэн, холобура, уйулҕа өттүтүнэн дуу? Бу маннык оҕолору бин били чугастыы билбэт буолан көрбөтөх буолан. Бу оҕо дьиэтигэр кырдахтарыттан хаалбыт оҕолор бу ыал оҕотунааҕар отойотун буолаллар. Ону ылынар наһаа ыарахан этэ. Бастатан бэйэбэр даҕаны, дьоммор даҕаны. Уонна бу. Хаамай ыарахан кэм ити ылыныы кэмэ буолар. Онтон бу ылына ылынан оҕо ол эйигин эмиэ бу төрөппүт быһыытынан ылынан бардахтарына бу оҕо тэҥэ буоллахтарына наһаа үчүгэй буолар. Мин бастаан ылан бараммын ылбытым кэнниттэн бу туох ааттааҕын үс биир оҕону ыллыгын диэн дьоннор этэллэр этэ. Ону туох дииллэр этэ. Тоҕо дииллэри дии саныыр этим бастаан хэп. Онтон буоллаҕына уонна өссө оҕолаҕын доо диэтэхтэринэ отой хуох диир этим. Онтон бу оҕолор иккис сылларыгар үчүгэй буолан оҕо тэҥэ тэҥнэспиттэригэр иһин тэҥнээх курдук буолбуттарыгар бу оҕоҕо өссө көмөлөһүөххэ наада эбит диэн туох оҕолорго эмиэ көмөлөһүөххэ наада эбит диэн. Ото ол иһин үөрэххэ киирэммин инник. Ото итинник кэллэр кэлэн иһэрэ буолуо дуу? Олобура, билин эмиэ улаатан иһэллэр, оҕоҕо сыстарыҥ элбээн иһэр, аха, олох атын эйгэ олохтоноро буолуо, ону салгыы ити баҕар ол иһин элбэх оҕолоох буолаллара буолуо. Оҕо ылааччылар оннук буолаллар. Бу оҕону үчүгэй оҥордоххуна, бу тахсан истэхтэринэ, ол иһин балан билигин ити элбэх опыттаах бастакы оҕону иитэр ыаллар бары элбэхтии оҕолоохтор. Онтон таххалы оҕолоох. Онтон таххалы оҕолоох буолаллар. Буолар аха. Но билигин бу бииргэ төрөөбүттэри араарбаттар. Ол иһин барыларын холоро бииргэ ыллахына холоро тутатына элбэх баайтыы баҕай оҕо курдук буолар. Хомойуох иһин билигин иккилии үстүү диэн оҕо бу оҕо дьиэтигэр сытара диэн аҕыйах курдук бииргэ төрөөбүттэр. Аҕыстыыга тиийэ сытар бииргэ сытар оҕолор бааллар. Оскуолаҕа оскуолаҕа хайдахтарый уһуйааҥҥа? Тэҥҥэ сылдьаллар. Холобура биир оскуолаҕа ин биэрэ сатыыр буоллаххыт дии. Уһуох араһынай оскуолаҕа үөрэнэбит сөп. Тоҕо доруобуйаттан хааччахтаахтарбыт бааллар. Аха, блин, Айина кэпсиигин да бэйэн. Аха, Чара Айина, баһаалыста. Хаһыс кылааскын Айина? Үс А класспын. Онахсыс оскуолаҕа үөрэнэбин. Оскуолам таһынааҕытыгар Яшуша тохсус нүмердээх туох баар, онно мин дьарыктанабын. Хабылык уонна хаамыска. Саха төрүт көрүҥнэрэ. Неделя хаста дьарыктанаҕыный хабылыкка? Күн аайы. Күн аайы. Спортка буоллаҕына улахан спортка бараары гыммыт киһи иһин бэр күн аайы чочулла сылдьахтаах. Отон быйылгаттан оннук ылла тоҕо дьиэтэргэ кини былырыын хаалаабыта хэп. Буоллаҕына бу туохтаабыта. Кэккэ хитиһиилэнэн киирэн барбыта. Быйыл былаана элбэхтэ чемпионакка кыттыахпыт диэн күн аайы дьарыкка. Күн аайы дьарыктанар. Тугуҥ аата кимий? Анастасия Алексеевна. Анастасия Алексеевна дьарыктыыр. Анастасия Алексеевна привет этиэт. Сара салгыы. Ким кэллэй? Мин аҕыс саастаахпын. Аатын кимий? Уйгулана. Ханнык уһуйааҥҥа сылдьыбыккыный? Детсадка. Уһуйаан. Аламай уһуйааҥҥа сылдьыбытым. Быйыл? Быйыл Первый. Первый класска. Киирдэ. Дугунаргын хөбүлүгүн? Дугунаргын хөбүлүгүн? Ыллыырбын, үҥкүлүүрбүн. Уйгулаана былааны бэйэтэ айылҕаттан наһаа үчүгэй куоластаах. Уонна бу ыллыырын, үҥкүлүүрүн наһаа өбүлүүр. Онно да биһиги кыралаан запистанан игин эрэбит. Улаатан көрүө диэбат да. Сыана көрөппүт. Күннэр мин аатым Сулустан. Мин сааһым 11. Мин Саха оҕо оскуолатыгар үөрэнэбин. Биһиги онно хайыһардыыбыт, футболлуубут, хотуоскаҕа барабыт, походтуубут, физкультуралааччыбыт. Аҕабына Тугунан дьарыктанаҕыный? Мин ДЮСШ диэбит диэн Спорт комплексы? Тугунан? Тустууна дьарыктанабын. Тренерин? Тренерим Матвей Матвеевич. Спорт мастера. Амматын дьэрде? Улааттаххына спортсмен буолуоххун баҕараҕын. Э, молодец. Чара салгыы бисиэхэйин. Аха. Үтүө күнүнэми кэрэли ааттах. Кэрэли. Хэтте. Хэтте аастаахын. Кэскил. Кэскил уһуйааҥҥа сылдьыбытыҥ. Билин сылдьаҕын. Бу билин оскуолаҕа барбытын дуу? Тугунан дьарыктанаҕыный? Оскуола Гимнастикалыыбын, бассейнныыбын, хомустуубун. Быйыл оскуолаҕа киирбитим. Эбилээтиҥ оскуоланы? Кылааскытыгар хаскытый? 12-лэр. 12-лэр. 12-лэр да? да? Молодец. Сэрэ салгыы буол оҕото кэллэ. Там Айхаллаан диэн үһүс кылааска үөрэнэбин. Олоҕо оскуолатыгар үөрэнэбин Сахат, Сахатка. Ханна бараары дьаҕаный? Быйыл ханна Быйыл Кытайга цирковой акробатическай колледжка киирдэһэп. Бараары буолбут кэтэһэ Биэс сылга үөрэххэ барар онно. Биэс сылынан этэҥҥэ буоллаҕынаттан циркөл артыыһа буолан кэлбитэ. Улахан дуоһунаска барбыт эбиккин Тунан дьарыктанаҕыный? Мастардыһыынан дьарыктанабын. Тренерым аата Дмитрий. Дмитрий Савин. Савин. Ээ, биһиги аатырбыт мастардыһыппыт. Оба хотурутааҕыта Россия үтүөлээх спордун маастара буолбут. Киниэхэ дьарыктанар. Онтугата буоллаҕына билиэр бу дьиҥэр ол акробатическайынан не дьарыктаммат буоллаҕа дии. Тустуунан дьарыктанар эмиэ Матвей Матвеевичка сылдьар уонна мастардыһытыгар сылдьан онтуката көмөлөөн ол цирк акробатическай циркаҕа киирдэҕэ дии. Молодец. Этам сырда. Сулустан эй халлаан тухун кэпсээрэ бултуургутун бултуургутун иин кэпсээр. Мин папабын кытта бултуу барааччыбыт. Тугу барааччыбыт эти? Кустааччыбыт, бултааччыбыт. Биһиги кустуу дьон көрдөрөбүт, ханна олорорун, ханна иһэрин. Ханна көтөрүн иин кини наар көрөр. Улиһин аҕалара наар илдьэ сылдьар байхаллаах. Кус ханна сылдьарын көрөр дьэ. Уонна папабыт көрөн ытар. Эн көрдөрөн биэрэҕин. Молодец. Кус сиргин Бултуу эмиэ хайааччыбыт. Кус сиргин хэбилигин да? Бары да хэбилилэрэ болу. Дьэрэ уонна Бүгүн кэлбит кырабыт. Кырайда. Мин аатым Уруйдаана. Уруйдаана, аха. Мин сааһым алта састаахпын. Быйыл мин оскуолаҕа киирбитим. Ээ. Уруйдаана эмиэ үчүгэй баайтык ыллыыр. Бу маамаҕа ийэҕэ оттон эмиэ үрүҥ көмөлөһөөччүм бу кыра кыра буолан баран үрүҥ көмөлөһөөччүм кини кини бу тутатына көрөөччүм кини бу манныгынан эрэ эбит эбит диэн дии. Дьэрэ. Бу быйыл биһи түөт бастакы класс оҕолордоохпут. Ээ, олох хассыадаттан. Бу хорохтор саастарынан эрдэ биэрбиккитэ хорохтор. Бу хэттэтин туолуохтаах, аха. Бу алталаах, Уйгулаана алталаах, Уруйдаана алталаах, Кэрэли хэттэлээх, Уйгулаана аҕыстаах, уонна бу Кэрэли игирэтин аҥаара уолбут Дьулуур эмиэ хэттэлээх бары бастакы класска киирдилэр. Дьэ, бары кэлии бөҕө. Хассыадаттан биһиэхэ үлэ курдук ким ханна барарынан онно таһабыт. Дьиэҕит таһыгар ити сүөбэ ДСШ бар диэтилэр дии. Ото туохха оскуол бу кыыс оскуолатын таһыгар диэн буолар былаан кэскил дьыссааппыт эмиэ онно чугас этэ ол биһи ити оройуоҥҥа олорор буоллахпыт үлэһин. Это оҕолор дьарыктарын көрүөххэ буоллаа дии. Дьоҕурдарын көрүөххэ дьэ. Аха. Бу хабылык дьэрэ хабылык туһунан. Караты кэпсээн. Хабылык манна сүрүн туоҕа аха хайдаҕый? Айына. Турар. Аха Турар. Итини хабылыгынан кини ылар. Араас күрэхтэргэ кыттар ду? Күрэхтэргэ кыттар аха былырын кыттан бу былырын кыттан хагалаабыта. Бу хин миэстэлэһэр этэ. Онно манна бардахпытна турнир баар буоллаҕына хабылык хаамыска баар эбит диэн холоро ыһыахха инһыртахпытына хабылык хаамыска күрэҕэ баар эбит диэн наар туохтуур. Кыттар. Ото бу кини бэйэтин баҕатынан хоруттаран дьарыктана сылдьар дуу, бастаан хайдах баҕатын биллэрдин? Бу кыс былаана дьиҥэр ылбылан бараммыт сүрэҕэр эпэрээсийэлээх сөп. Ылан баран бүппүт сүрэҕэр ыалдьар ол иһин Мишалкина сыантырга бараммыт эпэрээсийэнэн кэлбиппит ол иһин доруобуйатыгар хааччахтаах спортна дьарыктаммат сөп. Только кини наһаа сүүрүөн-көтүөн баҕарар, наһаа спортка наһаа азартаах этэ. Онтон буоллаҕына бу ити ДЮСШ хаҥа тохсус нүөмэрдээх оҕо оскуола спортивнай оскуолата арыллыбытыгар биһиги бу кэлэлини туохха спортив художественнай гимнастикаҕа биэрэ барбыппытыгар туох баар диэбиттэрэ. Хабылык хаамыска баар диэбиттэригэр тутана сразу бу кыыһанааммын оннук спортка спорт диэн хайыан хэп буоллаҕа диэммин бу кыыһы уруттарбытым. Ол иһин бэйэтэ отой көтүтүөн иин баҕарбат туох спортсменнарга отон үрүҥ хаачыстыба туох буоллаҕа дии. Бэрээдэктээх буолаһын систематическай. Аҕата Ой, бу кини спортивнай туохтаах эбит. Ол иһин былаана биэрэммит ол олунньу ыйтан дьарыктаммыта. Ону батыһаннар балтылар эмиэ сылдьаһаллар. Сылдьан хаҕалаабыттара. Айхал был э бу хулустаан буллаҕына туохха хаамыс хаамыскатыгар ордук. Ким хаамыскалыырый? Хаамысканы көрөр. Хаамыската көрөр. Аха. Айына махтанабыт. Хаҥастай да буоллар туохтуур. Ээ, хаҥастай дии. Аха. Сара, аны хаамыска кэллэ төрүт үгэспит. Дьиэннэн оттон түмсэйин түстүгүт даҕаны маннык Оонньууллар, оҕолор оонньууллар, аха. сайыннаран оонньуургут буолуо. Маннык остуол оонньууллар оонньууларын сөбүлүүллэр аҕай. Шашка, шахмат да оонньууллар. Оттон оҕолор араас дьарыктаах буолаллар. Ото ти цирка диэн этэн аастыгыт дии. Аха, бу манна отто баралларыгар кинилэр баран бараннар олох хайын биирдэ кэлэллэр диэн кэпсээбиттэрэ дии. Хаҥа дьыллааҕы каникулга кэлиэхтээхтэр. Онно буоллаҕына хайын бардахтар кэлбэтэхтэринэ хайын кэлэллэр. Онтон хаҥа дьыллааҕы каникулга кэллэхтэринэ хайын хайын үкүччү хааланнар онно дьарыктаналлар. Арыы иккис үһүс сыллартан үлэлээн да аттыгар улахан циркалаах. Сулус олорор. Сэп боло. Онтон энче бу бэйэҥ ассоциация эйиэхэ биир бу сүбэ-ама курдук күннэтэ биллэллэр, кыһалҕаларын кэпсииллэр диэтин дии. Бу манна холобура билигин биһиги көрөөччүлэрбит баҕар көрөн олороннор эмиэ мунаахсыйар ыйытыылаахтара буолуо. Бастаан холобура туохтан кинилэр ылсаннар хаҕылыахтарын наада диye. Бастаан маннык туох дии санаатым хэп бу хотуртааҕыта бу хайын бэбэр социальнай сетька туох инстаграмҥа аттан страница арылыннаҕына дии уонна бу телеграм каналга эмиэ ассоциациябыт бэйэтэ хирэйдээх онно бастаан иниктэри көрөн бу ылыныах эбиппин дуһуохту диэн көрүөхтэрин наада эбит онтон буоллаҕына бу маннык иитэр дьоннор хин биллэр ыаллар бааллар дии холобур олорго тахтаах көрүөхтэрэ биһиэхэ даҕаны кэлиэхтэрин ассоциацияҕа миэхэ холобура ол социальный сеть арынааппын кыттары элбэх киһи таххан ыйыталаста ыйыталаһар ылаары уже Ото бастаан үөрэтэллэр диэн эттиҥ. Үөрэтэллэр. Ото ти саастарынан инне хааччах баар да. Хуох сааска отой хааччах хуох. Кэргэннээх кэргэнэ да хуохтан хааччах хуох. Дьиэлээх дьиэтэ да хуохтан дьиҥэтин хуох. Эн бу арендаҕа да олордор буоллахтарына Бағалаах буоллахтарына. Дуогабардаах буоллахтарына аха. Холобур, оттон бу кини хайдах олорорун дьаһаҕын иин көрбөттөр эбит. Көрөллөр, хэп көрөллөр. Үлэн үлэлээх буолуохтааххын, үлэҕиттэн справкалааххын. Бу Да пенсияҕа эмиэ олорор буолуохпун сөп эбит да. Буолуохтарын сөп. Онуктар бааллар. Ханна истибитим дьэ хаастаах хаастаах оҕус дьоҥҥо биэрбэттэр диэн ханна истэн Ханна даҕаны оннук хааччах хуруллубат. Хап дьэҥэтэ. Эти хаҥар ии буолду бэбэр эми. Онтон государство өттүттэн көмө баар. Государство өттүттэн көмө баар, оттон оҕолор пособиялаахтар буоллахтар. Онон холбор көмөлөһүннэрэллэр буоллаҕа дии. Аха. Олор бастаан ыларгар ол үөрэҕи ааһаҕын, хэп, уонна доруобуйаҥ туһунан справка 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 туох аһаҕын комиссияны уонна сууттамматаҕыҥ туһунан. Онтон отугун охполадаҕын холобура опека департамент опеки баран дьиэҕин уокун. Ото тиэн маҕан этэн ааспытын холобура күөх экран нөҥүө көрөн бу үс оҕону били бастаан оннук ылбытым диэн дии. Онтон дьоннор билин холобура ханна баран көрөн бу киһи син биир барда даҕаны ылла да кэлбэт буоллаа дии. Холобура бу мин чугас чугаһаан бу кэлиэхтээх оҕо сылдьар игин диэммин бараммын көрөн истэн бастаан бу мин оҕом диэн ылаллар дуу хайдаҕай дуу Ох, бастаан буоллаҕына бу хакахирин уопсайынан бу Россия дүнэн бан данных диэн бар сеп. Ону туох интернетка усыновите.ру диэн сайтка киирдэххинэ, ону Россияҕа баар оҕо бу билигин хас 33 тыһыынча буолбут быһылаах сеп. Мин ыларым хаҕана наһаа элбэхтэр этэ. Бу Дальний Восток Онтон онно бэйэҥ холобура туруоран биэрэҕин бу Саха Республиката холобура хэп. Онук туруоран биэрэҕин бачча сааһыт бааста хаастаах кыыс туу уол дуу диэн бэйэҥ туруоран биэрдэххин онно таххан кэлэр. Хаартыската иһин барда Хаартыската уонна анкетата. Төрөппүттэрин кэнэми. Ото бу төрөппүттэрэ була туох диэн төрөппүт тугуттан быһыллыбыт эбэтэр ограничениеҕа сылдьар диэн эбэтэр ол били хуох буолбут буоллаҕына эмиэ хуох буолбут диэн оннук. Ото ти Марина Александра Васильевна эмиэ этэн аһарбыта холобур иитэ сылдьар оҕобун төттөрү ыллар диэн. Оннук түгэн бааллар да эмиэ. Бааллар аха төрөппүттэр отон били төрөппүт бэйэлэр төрөппүт ол били ыһан аһаан туох быһыллыбыт быһыллыбыт кэмнэр болдьох бэриллибит кэмигэр аха онно олор буолан холобура көнөн хэп эмтэнэн көнөн үлэ булан дьиэ булан оннук ылаллар биһи оннукка үлэлиибит ассоциациябыт наоборот ол боппуруо билигин буоллаҕына бу Россия үрдүнэн оҕо төрөппүтүгэр. дьиэ кэргэнигэр иитиллиэхтээх диэн туохтуурар сөп. Оннук буолан холобур биһи ассоциациябытыттан инник үлэлэһэр ыаллар бааллар. Төннөрбүт ыаллар бааллар. Ону холобура бу төннөн ыал тэҥэ үчүгдүк олорон, үлэлээн, оҕолорун иитэн олорооччу олор ыаллар бааллар. Ото холобура уйулҕа түтүнүнне охсуулаах буолуон сөп. Оҕоҕо бу эн ылбыт киһиэхэ Ото биһиэхэ би эрдэттэн холобура би өн төрөппүт Оннук буолуон сөп диэн этэллэр. Баха. Ол үөрэх ааһарбытыгар ону уже баһаар. Онто бу холобура оҕону кытта төһө аһаҕас буолаҕытый холобура итини бартын кэпсээн быһааран биэрэр. Аһаҕас буолуохтаахпыт. Инниктен үөрэх инниктен бахайыр. Холобура мин усыновление удочерение диэн атын буоллаҕа дии. Биһи буоланы именно бу туох иитиллэр оҕо диэн усынови удочерение гыммаппыт диэн олата. Ну человек приемная диэн. Аха. Олоро ол төрөппүттэрэ көнөбүт диэн тахсар буоллахтарына биһи холобура көмөлөһүөхпүтүн сөп оннук. Ото көмөлөһүөхтээхпит даҕаны. Уолаттар үчүгэй баатыгытта бу саха оскуолатыгар дьаллар эбит хадара бээлэрэ үчүгэй маннык улаатан эрэр туохтарын баҕалара үчүгэй баҕатык кэпсииллэр үчүгэй баатык отон лоппааччы хаҥыраллар лоппааччы уолаттар кытта тэҥҥэ улааталлар бали бастакытын кэпсиим бу уолаттар 8 уонна 9 саастарыгар миэхэ кэлбит икки сыллааҕыта Оны уһуйаан да детсад да суох этэ. Оҕолор хөп. Ол иһин мин 9 саастаах оҕону бу общеобразовательный уопсай оскуолаҕа хэтте алтан архаастаах хэтте бу маннык курдук оҕолору кытта илтэҕим дии 9 саастааҕа хөп. Онно көрөммүн хара тутатына туох диэммин билбитим. Бу ыарырҕатыһыкпыт диэммин хөп. Тоҕо 9 саастаах оҕо уонна хэтте саастаах оҕо диэн куттар икки сыл улахан тугу биэрэр буоллаҕа дии. Ол иһин ити сахатка биэрбитим. Онно кинилэри Этистэ. Итиһиннэрдилэр биир сылга икки кылааһы бүтэрбит. Ээ, наһаа үчүгэй, молодецтар. Дьэ, Заяна Петровна кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Бу курдук оттон сүөй киэҥ эйгэҕэ маннык дьиэ кэргэҥҥит өссө даҕаны сайда турдун, бэйэҕит эмиэ сайдын, оҕолоргутун кытта тэҥҥэ буоллуннар. Тэҥҥэ буоллуннар, ыалдьыбатыннар. Сөп. Дьэ уонна биһиги бүгүҥҥү чэппиэрдээҕи таһаарыыбыт түмүктэнэр бириэмэтэ тиийэн кэллэ. Аныгыскы чэппиэргэ миһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолуохпут. Бу курдук дьоттон оҕону хайдах иитэҕин, хайдах эйгэҕэ иитэҕин даҕаны салгыы оҕо хайдах туох киһи буолан улаатара дьиэ кэргэттэн тутулуктаах. Көрсүөххэ диэри.